sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ labhantatthe padakkhiṇe. Hotu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī devatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabba ทำบุญ ทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมฉัน ขอบคุณขอบใจทุกๆคน งานพนักงานบริษัท แล้วก็มีพี่น้อง ญาติสนิท พี่น้องที่มาร่วมงานนะครับ ได้มาทำบุญร่วมกัน ขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ โรงเรียนมหาลัยสาธิต Munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagavītiñā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgala จะเป็นหุบไป Santi pakkhā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pā